Muito boa tarde, muito boa noite, tudo ouvintes di CV Diáspora. N tene un avizu pa N faze nhos ki é, pa ningen, favor, ka nhos manda-m notísias di Kabu Verdi, nen di nada. N ta odja na otu pájina sima nhos. N ka kre sabe pa ningen manda-m ninhun notísia pa N ben faze live. Pamodi N sa ta repara ki txeu algen sa ta manda-m mensajen, sa ta txoma-m, sa ta pidi-m. Gentis, nhos intende un kuza muitu inpurtanti, Kabu Verdi ten más di 2 milhon kabuverdianu, nos é más di 2 milhon di Kabu Verdi na mundu. É ka Alex ki nhos ta djobe pa ben faze live pa papia di prublema di Kabu Verdi, nau. Nu ten pulitiku nas na parlamentu, nu ten prizidenti da repúblika, nu ten primeru ministru, nu ten diputadus, nu ten nu ten prizidenti di kanbra, nu ten veriadoris, nu ten intelektuais, nu ten dotoradus, nu ten jornalistas, nu ten tilivizon, nu ten jornal, nu ten rádiu, nu ten facebook, tudu algen, tudu nhos ki sta li. Nhos pode faze notísia, nhos pode faze live, nhos pode papia. Ka nhos txeu algen sa ta sukundi tras di mi. N ka kre faze live di koizas di Kabu Verdi. N ka kre pa ningen manda-m notísia, nau. Nhos ta imajina fróntas ki N ta pasa? Nhos sabe kuzê ki é un algen ki ka ta deta Ka ta ten 5 óra di sonu, tilifóni tudu óra. Nhos sabe kuzê ki algen ta ta manda-u sô notísias di koizas negativu, ti ki nha inerjia ta fika karegadu di negativismu. Pamodi Alex é Amílcar Cabral, Alex é un erói, Alex é un komandante. Gentis, N ka krê kel vida li más. N krê vive na pas di Deus. Kabu Verdi sta dretu. Algen sta dretu na Kabu Verdi. Guvernanti sa ta governa dretu. Suguransa sta na Kabu Verdi. Saúdi sta na Kabu Verdi. Empregu sta na Kabu Verdi. Tudu koizas sta un maravilhas. Nhos para ku manda-m live i pa ningen ka pidi-m pa mi N faze lives di koizas di Kabu Verdi. Pur kauza antis di bu pidi-m, faze bo. Faze bu parte. Ko fika ta odja Alex ta ta mata kabesa pa bo bu ta deta bu ta diskansa. Nha jenti, ka nu ser si nunka, ka nu ser kobardu. Nhos kre odja Alex, Alex sta dentru di nhos. Anhos é un Alex, anhos é nhos kabesa. Nhos ten direitu di papia, nhos é kabuverdianu. É un diver. Abo é parti da nason kabuverdiana. Abo é ka xinês, bo é ka fransês. Bu sabe papia kriolu, bu sabe intende kriolu, bu konxe Kabu Verdi, bu konxe nos kumunidadi, bu sabe kuzê ki sa pasa. Papia, ko fika prezu, ka bu poi bu kabesa na un kadia, ko xinti fraku. Ka bu xinti inoputenti, ka bu xinti inkapas, ka bu pensa pa mi é kapas, abo é ka kapas, ka bu pensa pa mi é balenti, abo é ka balenti, ka bu pensa pa mi ten koraji, abo ka ten koraji. Será ki abo é kobardu? Será ki abo bu ten medu di bu kabesa? Será ki bu ten medu di bu putensialidadi? Deus ka ta faze-u pa bu ten medu. Pris, kel kuza di turismu ki da na Kabu Verdi agora é inpurtanti. É inpurtanti pamodi Kabu Verdi é di nos tudu. E ta afeta-nu diretamenti ô indiretamenti. Nu poi kel-li na nos kabésa. Ami N sa fazeba live éra ku amor a Kabu Verdi, má dja N odja nível di nos povu, nível na undi nu sta. Ka vale a péna ami N faze más, N ta faze otu kuza. Purki kuzê ki N ta repara, anos é un povu ki gosta di di fika kaladu, di konforta. Nton tudu sta dretu. Kel koza di turismu ki kontese sta dretu. Tudu kuza sta dretu na Kabu Verdi. Ka nhos pensa ma Kabu Verdi sta mariadu, nau. Ki sta mariadu é nos ki sta na stranjeru. ki ta priokupa ku Kabu Verdi más di ki kenha ki sta dentru di Kabu Verdi. Notísia ta sai pa fora antis di akontisimentu akontise na Kabu Verdi, notísia ta sai pa fora antis di txiga Kabu Verdi algun notísia, prubléma oi dentru di Kabu Verdi. Kel koisa ki kontise di barku la, algen e manda notísia sedu, dja sai na jornal, dja sai na tudu kau na Kabu Verdi, ti na ka sabedu. Algen na Kabu Verdi ta fla, no, é fake. Algen ta fla na Kabu Verdi, não, porque mi nka obi. N ta fala ku algen, não, mi kel-li N ka sabe. Modi ki nos na stranjeru nu ta sabe tudu kuza antis di Kabu Verdi sabe ki kuza ku kontise dentu di Kabu Verdi? Nton, kuzê ki N ta fla kada un di nhos? Nhos, nhos poi kel-li na nhos kabésa. Bo é un kabuverdianu. Bo e ka xinês, bo e ka fransês, bo e ka italianu, bo e ka senegalês, bo e ka guineense, bo e ka santomista, bo e un kabuverdianu. Bu ten direitu di papia. Si bu ten medu, abo é inperfeitu. Ken ten medu é inperfeitu no amor. Não conhece a Deus. Nton, ba difende Benfica, ba difende Porto, ba difende Sporting, ba difende Messi, ba difende Cristiano Ronaldo, ba difende kes algen la, kel-la ki nhos vida, kel-la ki nhos gosta. Festival, festa, paródia, pikena. Nton, nhos fika na kel-la. Abo ka nhos ben fika ta skonde, ta kanba na buraku. Ta kabesa pa nhos. Nhos ta, nhos ta kume ben kumedu, nhos ta deta ben detadu, nhos ta namora ben namoradu, nhos ta ba Cabo Verde ben badu, nhos nhos ta tene tudu koisa na boa. Alex ku problema na kabesa. Ke ele xa-m fla nhos un kuza li. Patétiku é ka nhos, patétiku é mi. Patétiku é ka nhos. N ta ben, futuramenti, N ta ben, N sta so ta plania strutura. Ma mi prublémas di Kabu Verdi, N ta dexa nhos kel. Pa mi prubléma di Kabu Verdi, mi N ka pode kel. Anho nhos pode kel. Purki nho nhos sabe lida kel. Nho nhos ta fika boka kaladu. Nhos ka ta papia. Nhos é kobardu. Nhos ten medu. Anhos é omi mininu. Nhos ten medu di realidadi, nhos ten medu verdadi. I es ta ataka Alex, es ta maltrata Alex, es ta koba Alex, otu txoma-m di dodu. Kada algen ta fla di se manera. Pamodi? Pamodi Alex sta na linha di frenti. Alex sta na linha di frenti. Tudu, tudu Kabu Verdi sta na linha di tras. Kabu Verdi sta tras di Alex, Alex sta di frenti kontra Ulisses, kontra Zé Maria Neves, kontra governu, kontra más di ki diputadu di paicv, más di ki paicv, más di ki UCID, más di ki parlamentu, más di ki es tudu kuzas ki sta la. I ami N ta fika ta mata nha kabesa, N ta fika ta sufri. Nhos sabe kantu inimigu ki N ranja? Es ka ten noson. Sta algen, sta algen ta vive na kusta di Alex. Sta algen, sta algen feliz da vida na kusta di Alex. Ta resebe informason, ta ten tudu koisa. Alex ta fika go ta sufri. É bunitu, é sabi, é sabi. Ala Amadeu na kadia. Ala Amadeu na kadia. Kenha ki sta tras di Amadeu? Kenha ki sta ba tra Amadeu? Fazedu manifestason na Sal. Ha? Fazedu manifestason na, na São Vicente. Fazedu manifestason na Praia. Kenha ki bai? Kenha ki da rostu? Fazedu manifestason na stranjeru. Kabuverdianu ta papia txeu kobardu. Anos é kobardu, é un povu kobardu. Gosi N ka sa ta ben briga ku pulítiku ku kili nau. Povu di Kabu Verdi, nhos ten ki tra muleta, nhos ten ki labanta di karinhu pa nhos anda ku nhos própiu pé. Pamodi es kuza di poi Alex pa frenti, nha família ka sa ta papia ku mi txeu. Nhas amigus di infánsia ka sa papia ku mi txeu. Ningen ka sa ta papia ku mi. Modi dja N fronta ku algen, N ranja so inimigu pa kel otu ladu. Kes algen ki ka ta papia, ki ta manda-m notísia tudu dia, otu ti di partidu di PAICV ta uza-m pa N pode ataka Ulisses pamodi mi é más di ki diputadu. Kel-li é ka lokura, Alex é más di ki disputadu, Alex é más di ki pulítiku, Alex é más di ki Abraon, Alex é más di. Nau! Ami é povu, ami é koitadu moda bo ki ta sukundi, so ki ami N ta papia. Nton, a partir di oji, porta fitxadu, janela fitxadu, tudu gradadu, kadiadu, ka ten nada. Favor ki N ta pidi nhos, ka nhos manda-m ninhun mensajen na privadu sobri prublema di Kabu Verdi. Ka nhos manda-m. Pamodi es kel ki ta afeta-m, es afeta-u. Asumi bu responsabilidadi di un di un sidadon kabuverdianu. Asumi responsabilidadi di un povu des ilhas. Asumi bu responsabilidadi ku un natural di Kabu Verdi. Asumi responsabilidadi ku bu familias i bus bu kumunidadi, bu ilha. Asumi responsabilidadi di un omen. Kria, liberta, ser livri, voa! Ka bu nunka fika na txon ta kume mo un galinha ta spera pa mo ágia ta ben da-u kumida na txon. Nton, kabuverdianus i kabuverdianas, nhos tra rostu di txon, nhos labanta vou, pamodi nhos ta fika moda galinha. Alex é ka salvason di Kabu Verdi, Alex é ka ningen. Ami é últimu algen di Kabu Verdi. ki pode djobedu ki ten valor. Nhos tudu é más inportanti di ki mi, ami N ka nada. Nhos ta fika ku nhos, ami é, ami é ignoranti, ami é puru, ami é tudu kuza. Nhos é intilijenti, nhos é kapasitadu, nhos é intelektual, nhos é tudu dotoradu, nhos nhos sabe tudu. Gosi é óra di nhos kumesa ta anda ku nhos pé. Dexa di ser big baby, dexa di ser mininu. Liberdadi é un koiza inpurtanti. Liberdadi é, é, é liberdadi é vida. Si bu ka ten liberdadi, bu ka ten vida. Si bu ten mudjer, bu ten fidju, bu ta vive na prizon, bu ka pode ama bu mudjer. Si bo é un ómi ki ka ta fala verdadi, bu ka pode ama bu mudjer. Ha? Si bo é un ómi ki, ki, si bo é un ómi ki ta ama bu mudjer, bu debe papia verdadi, bu debe difende bu fidju, bu debe difende bu nason, bu debe difende nova jerason. Purki kuzê ki N sa ta odja? N sa ta odja un koiza muitu inpurtanti. Kabuverdianu é kobardu. Kabuverdianu ka ta ivolui. Kel kobardia ki nu tene, kel-la ka ta dexa-nu bai ninhun kau. Ten txeu algen ki fla-m, Oh Alex, N ta kunpra-u kel-li, N ta faze-u kel-li. Nunka! I kabuverdianu ka ten palavra. Kabuverdianu é mintirozu. Kabuverdianu ta promete i ka ta kunpri. Gentis, pur isu ki N ta fla nhos un kuza, Axu ki bu ten más a ganhar asin. Nhos obi li, N ta dizeja nhos tudu forsa i korajen. Tra bu kabésa di prizon ki bu tene déntu di bo. Pamodi asvês nu ta kria nos própi fantazia Nos fantazia ô nos fantasma ki é nos prizioneru. Es ki ta pô-nu déntu di prizon, nu ta fika ku medu di liberta. Si bu ten fidju, bu ten mudjer, abo bu ten medu di spresa bu sentimentu pa bu povu, pamodi nen pa bu mudjer bu ka ta da amor. Amor é global, é absolutu. Ómi mintirozu ka ta pode da se mudjer amor. Mudjer mintiroza ka ta pode da se maridu amor. Família na undi ki ta predomina mintira i manipulason, é inposível é ser filís. Bu pode ser sábiu, má bu ka ten filisidadi. Purki filisidadi é pas, armonia, verdadi i onestidadi. Si bu ta skonde di verdadi, bu ta manda-m verdadi, pa bo ka pode fla verdadi, signifika ki abo é prizioneru di bu própi kabésa. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, nhos tudu muitu bo tardi. Pa ningen ka manda-m ninhun mensajen. Nada ki sa kontise na Kabu Verdi. Pamodi si bu sa pensa pamodi mi ki é soluson di Kabu Verdi, bu sta enganadu. Bo ki é soluson di Kabu Verdi, ma bu ten ki liberta di bu prizon ki bu kria na bu kabesa di medu ki bu ten. Pamodi nos povu ta ba pa frenti é ka ku xinês nau, é ka ku stranjeru, é ka ku fransês, é ka europeu ki ta leba-u pa frenti nau. Si bu ka labanta pa bu sai di karinhu di roda, bu rinka muleta, bu anda ku bu dos pé pa frenti, nunka más, akredita, bu ta fika kada vês más pikinoti, bu ta mingua. Nu ta mingua, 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 mingua. I óra ki nu bedja, nu ta vira pa tras, nu ta fla si N sabia, N obiba ku Alex. Óra ki bu bedja ku kre ben ser revolusionáriu, óra ki sta ku 70 anu ku kre ser revolusionáriu, bu konxe algun revolusionáriu ku 80 anu, 70 anu, riba di kama? Kel-la ka izisti. Agora ki é ora di bu labanta, korda povu di Kabu Verdi, pa ningen mas un bes ka manda-m nada. Tudu sta dretu, Kabu Verdi sta dretu, país sta suguru, na sta na top, tudu sta dretu, pa ningen pa ka pidi-m nada, pamodi mi N ka ten dindau. Kel dindau dja N ka da, ami N fika vaziu, ago da-m tanbe. Ok, muito bo noite, muito bo tarde, thank you, thank you. Deus ku nos, thank you. Nhos kompartilha es live li pa tudu algen para di manda-m mensajen, ok? Thank you, thank you.